kuk bla bo dak er a belsechel a Kausisechakl. E ng ua ikel bek el program a ngar tiang el co-host er a program a Reboraidung Joel Toribiong. Tirke el two long time contributors er tia el program, a Ngirmang Moses Uludong me a Mister Haruo Ulteid. Me a ungil sils el mei er kemiu el tedei el rubak. E kede mo omuchel er a program er kid, me kede ngar er sel teletelel a program er kid, el ak bo kot e nguu a olekiung el mesa ngka el rubak, Mister Wilter, me ng mo omechelii a program er kid, er a ngar er ngii a special topic. Kede mla ngar er ngii er aika el mo merek el program, ng di ng soad el mo mesa techall, me ng lmuut el kora mo omechelii er sei kid, e a uriul er isei, e merekong e kede mo sebeched el oker er ngii, oker er ngii, e dirrek el a kuk kora uldesuek el kirel sel topic me. Ng tia el techall el meskau, Mister Wilter, me bo muchel a program er kid. Me a kmal mesulang el Kambes, e ng dirrek el kmal ungil el sils el mo er a bek el chad. E kid a kumdasu e ng mildurut el mo sel tekoi er a budget er chelechang, chelechang a kumdasu a rechad er a Olbiil a lulaa a chelebangel er sel. Ng ungil dekora te kim discuss er ngii, me ak di mo telkib el ouchais er kemiu er a kora kuk uldesuek el uasei ngera uchul me ng kora di diak bo lungil a otutel a ureor er a Belau, le tia kid el omerellel a budget, a kumdasu e ng ta er a contributing factor el mo er a diak el, aika el soad el meruul el kora di diak bo lungil. Me ak kora kuk soak el ngoikemiu el mo er aike el kurruul, me a lechub e ng aike el kurrutech el kirel a budget er a Belau, me aika el beluu er a Micronesia. Ng ngar er ngii a taem el mle sebechel el ngar er a, ak mei el 12 years el kureor el kiei er a Saipan el oureor el meruul aika kid el budget er a bek el beluu. Me ak dirrek el mlo suub a betok el tekoi er a kuk uldesuek el uasei aika el udoud el omeskid a rechad er a Merikel a dimlak el sal kmal ungil otutel, le ng kora a bingel sel kumdasu el mo er aike el soad el meruul. Tia kid a kuk ikel steps el uchul e a budget er a Belau a meruul el oltaut er a sel tekoi el ngar er a constitution el uasei ng kirel a rokui el udoud a mo soiseb er a omsangel, e merekong e mo tuobed el okiu a llach. E tia kid el llach er a budget a kot el klou el llach, e klou a belkul er a bek el rak el doruul. Engdi a urerel a sel domes er ngii a kumdasu e kom dirrek el mla mo feel er tiang. Sel domes er ngii e ng uai a kora mengiil el mo kired el mo meruul er ngii me a lechub e ng kirel tuobed er a obis er a president el mo er a Olbiil, e tir a mo er ngii. Me sel lebong e a lebebil e te di orreched er ngii, ng diak el sal mo ungil e ng merael el mo er a obis er a Olbiil. Me sel bong e ng mo klou a cherrodech me kid a mo diak el sal ungil medengelii me a lebebil e te di oba el mo limit er a taem me ng ua kora ngii sel tekoi el kurrenges er ngii el blechoel ngar er a mong, ko ng dirrek el medengelii te mo er kede a klok. I see. Te mekera melasem el pass er ngii le lak e mechesimer a kabelment. Le ng mo imuul a topic. Me ng kora di soak el mo mals a ikel steps er ngii. El tia el system a bla de adapt er ngii er a rechad er a Merikel. Le ng kede oltirakl er tia el system. Le ng mla er a TT el mer kid, ng mo osisechakl el mer kid, e kede mo er ngii. A Belau actually ng diak a kmal system, el kuk di system er kid el dulba er a meeting. Me tia kid a kuk blo kudengelii, e ulusbech er ngii, e me ng a Belau me ng dirrek el ulusbech er ngii, el meruul er ngii er se er a TT taem, ng di mla mo choit. Me ng a rokui el budget a doruul, e ng kirel el oltirakl er a plan el bla lerellii a kabelment er a Belau el uasei, aika kid a mo ruoll er a chelsel a beluu er a Belau. Sei kid el, aike kid el plan a ruul el oltirakl aike el activities el domdasu e ng ungil er a economy, ng ungil er a rechad er a Belau, mo lmuut er aika el kuk tekoi er a rua social security, me a pension, me a ngerang, aika kid a betok a problem er kid er a Belau. Te ngar er ngii a rechad el kirir el meruul er sei kid el plan. Le lsekum ng diak sel plan, e ng mo end up el sebechel di terung te tedei el chad er a Olbiil a simngii tia el budget el mo tirakl a ikel lolekoi el te meduch el debate me a lechub e ng ngar er ngii a tekoi er a politics el lemeduch er ngii, me a rechad a di mo kongei er ngii, e a uriul e te uasei, a ng kuk di mla kim sal medengei el uasei ng kirel el uaisei, e ng di te kmo el uaisei, e ng becherei e di follow. Kora mla er ngii a, mla er ngii sei kid el omeruul er a delongelel. Tia el plan sel doruul er ngii, e ng a budget bill er a ngar er a mong, sel mle kot el budget bill, ak melekoi er a number ke mla medengelii, ng se first el Congress ng mle 1.16 a number. E ng kmal mo omades a ikel steps er ngii el uasei a kot, e ng kirel mo er ngii sel dul uasei unified el budget er Belau a mo merek. Me a ikel rokui el activities er a government, a bek el ministries a mo er ngii a ureor. El mo merek, e merekong e ng sebechir el mo meruul a supplemental me a lechub e te oltobed a ngodech el bill el kirel a rechad a lsekum ng ngar er ngii a dubech, let's say dubech a eou, me a lechub e ng ngar er ngii a mo ngodech el omdasu el uasei me mderellii a ngera el program. E ng diak el kirel meruul until e ng ngar er ngii a unified budget el mla meruul me a rebek el chad a bla el cover. E se diak el belkul a mle uasei ng di meruul el ua el di rechad er a Olbiil a di lusiik el kmo tia el udoud a mo er a ngera me a ngera me a ngera. Ng diak, ng kirel meruul el oltirakl er sel study el bla lerellii a rechad el tirke el meruul er ngii a kirel nguu a kengei er a leadership er Belau, me a rechad er a business er Belau, Chamber of Commerce, me a rechad er a government el uasei ng ngera urerir e kirir el mo meruul, e kede mo meob er a budget. Sei kid el kumes er ngii ng missing. E ng ngar er ngii a rechad el oker el uasei me te rua ta kirir el mo meruul sei. Ng diak a rengodech el chad el mo meruul er ngii, ng diak dolker a rechad er a Merikel el me meruul er ngii, te chad er a ADB, te chad er ker. Le ngera uchul, a lebo loruul er ngii ng diak el sal medengei el mondai er kid. Me a lebebil e te rullii el mo ngodech er a ikel kuk soad el meruul. Me ng kmal kired er kid el chad el tirka el chad a leaders er kid, a kid a kired er kid, me tir a kired el mo kaodengei er sei kid el E a se date er ngii, ak melekoi a beldeklii, a date er ngii a kirel mo merek er a office er a president, e tuobed el mo er a Olbiil er a Kelulau er a April 1, e ng mo. E a Olbiil a le tia diak el appropriation bill, authorization bill, me se ngera e kirel authorize el program el mo soiseb er a chelecha el mei el fiscal year 2022, let's say. Mo merek isei kid el ultuil er a survey el bla lerellii a rechad el oungerachel. A budget office a blechoel el uasei program and budget. A uchul me ng uaisei ng combination er a kid el teblo el tekoi. Me te rullii sei kid el plan, e nguu el msa Olbiil a president el uasei tia kid a plan er ngak er a 2022. Aika kid a mo ruoll, e a udoud a ngar er ker el mo er ngii. Me sel lebong, e a rechad er a Olbiil a nguu, e omes er ngii, e sebechir el change er ngii. E ng di ng kirir el mo justify a ikel changes el lemek el uasei ngera uchul e president e ki omdasu el uasei ng diak el bo leruoll er tiang el mo lekoi er ngii el tekoi el, let's say, te uasei aki mo meruul er a rael tia el coastal road, me a lechub e ng tia el rael er a ngar er a taem e ng mla er ngii a cheldecheduch el uasei kede rullii a rael er a Irrai el mo er a, tia el ngar er ngii a causeway er a Meyuns, me ng cut er a traffic el mo. E le aike kid a bo el cheldecheduch el mo merek, e sel lebo el merek isei, e te pass er sei kid el bill el uasei a plan a mla mo merek. Kom mla rongesii el, bebil a rechad a mo mistake er a Belau el uasei, o, a president er a Merikel a mla sign er a authorization el uasei ng mo er ngii a 109 el million el mo er a Belau. Se diak el bill, ng uasei te mla kongei el mo osisiu er a bill. E sel loruul a appropriation bill in July, el oltirakl er sei kid el bla el authorize er ngii. E ng mo er a president, Kirel mo er a president er a July, e ng omes er ngii e return er ngii el mo er a Congress er a September 30. E a rechad er a Congress a kirir el appropriate a udoud. Sei kid e ngii a mo er a appropriation committee el kuk Olbiil. E le te mla lump a kid el teblo el odak, me ng uai a bla bo lak a kmal plan er a budget, me kom omes er ngii el sel bo er a House e te uasei, ng diak mo er ngii a 5,000 el mo er a bek el state er chelecha el mei el fiscal year. E merekong e te kaititekangel er ngii me ng di rechad er a Congress el rullii sel policy. Te di mo diak el sebechir el kongei, me te mo er a conference e mekerang, e ng tuobed a bill. Sei kid a formulation er a budget. Sel lesign er ngii a president, e ng bla se ng mla kongei. E le sel bo lemerek, e sel dulu a se ng balance a budget, e ng alta ng balance er a ochur. Ng di ngerang di rirellii el mo er a rechad. Sei kid sel kot el klou el problem er a Belau er chelechang. A dart el million el budget el rirellii a omko de kakerker er chelechang el uasei ngera kede kmal ngiluu er ngii. Ngau ka, ng di a udoud er kemiu, ng di ngak a dimlak bo kudengei el uasei ngera el klou a belkul el tekoi a rirellii. A derder a ledu el uasei ng diak a sebechir el cut er ngii le ng omkat er ngii a rechad er a beluu a mo songerenger me a lechub e te mad er a kall. Aike el mla bo dodengei el uasei, el chelecha el smerii tia el fiscal year 21, el bo er ngii a surplus, e ng alta ng ngar er ngii a mlo derengel a udoud. Ng di government a diak el kirel save a udoud, ng kirel losiseb er aike el rokui el needs er a rechad er tia el beluu. E a lsekum e ng diak el meruul aike e mo er ngii a balance, e ng diak longil budget. A resources a bla de waste, me a lechub e kede mle save e a rechad er a beluu a suffer. Me ng sel dedu ng balance el budget, e ng balance a uchul a tera sisebellel el mo otebedel. E merekong e dirrek el mlutaut el mo er aike el wishes er a constituent me a lechub e te voter er Belau. Sei kid a kot el klou a belkul a kumdasu. E betok a rolel a doruul er tia el mo uaisei, el a kuk tekoi er a politics e kambes a kurrenges er a budget. Kurrenges er a president er a Remengesau er tia el tuobed er chelecha el kuk mo merek el temel. E ngii me a minister a uai a mla er a ta er a conference a kurrenges er a president el uasei, me ng soak a bo modengei er a rechad er a Belau el uasei, aike el eua el rak el kngar er tia el obis er tia el last el term er ngak, e ng dirkak a ta el bo er ngii a deficit er a government. Ng di surplus, surplus, surplus el mei. E a kuk tengul me a tekoi er a politics e ng kora ua el dulu el uasei, aki mle ungil el omtebechel a ududel Belau. Ng di ngak a kuk omdasu el uasei ng dimlak lungil el accomplish a betok el tekoi el kirel ruoll er Belau me kid tia el chelebangel er chelechang. El a kede melekoi er a pension plan el problem, melekoi er a PPUC el problem, melekoi er a tekoi er a SS el dirrek el problem, lease housing. Kede omes aike el betok el teleu el tekoi. El bebil er aike el udoud a mle kirel el ousbech el correct aike el tekoi me a lechub e kede riruul el mo tekoi. Me sei kid a kulekoi er ngii el kirel a rechad er a beluu el uasei, a ungil bo modengei aika el beldeklel tia el tekoi. E mo omes er a government er kemiu el uasei tia ng serve er kid effectively and, you know, ungil a blingelel el mo er a rechad. Le a kumes, e ak di wait er a final e ng bo er a rechad. E a kumes, e ng ngar er ngii a reshuffling er a ministries. Ng di ng kora dirkak kisa, a lsekum a Surangel, president er kid a Surangel Whipps, oltirakl er a uldesuir a rechad el meruul a transition. Ng kora dirkak kisa el uasei, te mle investigate el okiu a, me a lechub e te mle study el okiu a urerir el uasei, ngera statistics er a tekoi er a housing, ngera uchul e ng ngar er ngii a problem er ngii. Me sel reshuffle a ministry, e kede medengei el uasei ngera problem, e kede mekerang bo de correct er ngii, me kede osiik er a rechad el chad el mo er aikei. A kumdasu e ng kora diak a basis er a bo de compare er ngii. E a lsekum ng mo merek aika el ministry. E merekong e ng uasei ak soak el meruul aika kid el, ng soak a bo lungil aika el area. E ng di ngar er ngii a telemall er ngii er chelechang. I wonder el uasei ng ngar er ngii a report el melekoi el uasei oi a education. Ng tela el basent er a rengalek er a elementary school a diak el nguu a passing grade el sebechir el promote. Me ng ngar er ngii a kngtil me ng kired el meruul er ngii. Ng kora diak sal mesa sei kid el tekoi. A uchul e ng, le ng a uchul me ak mlo uaisei a llach el number er ngii a 6-11. El bla el change er ngii a ua Joel el ngar er a Congress a performance budgeting, meaning a udoud el ki mo meskemiu a kirel mo remuul a kmo ngera me ng mo sebeched el mes e review. E sei kid el mei er chelechang ng dirkak sal mesa a chad el mo er a deruchall, a ua Ministry er a Education and Health, a Ministry er a Justice el uasei. Tia kid a mle teletael er a 4 years ago, e tia kid a teletael. Me kede mekerang el move forward. Excuse me. Me ak di nguu el mo er isei kid el kambes e merekong e stop el. E kemiu kuk bo merael el uldesuir. El uasei tia el steps el ngar er ngii er chelechang. Ng ungil a uldesuir, me a dang ngar er ngii a missing link, le ngak a kumdasu e ng kmal kekerei a communication er a remerreder me a resiungel. Sei kid a kumdasu e ng diak el sal ungil a communication. Ng diak el communication a di cheldecheduch. Ng kired el mengetekled a kirel mo medengei el tirka el chad el kungedereder er tir, ng ngera a dousbech. Sei kid a point el soak el melekoi er ngii e Moses. Sulang, Mister Wilter. Ngirmang, ng diak a kora kerim, ng question er kau. E ka er a statement er kau el rubak el kora mla lay out er sel kuk lomes er ngii e ng kired el ungil teletael a bo doltirakl er kid el kutmeklii a budget el kutmeklii a plan, e bo domes a resources er kid e bo doltaut. Diak a kureng sel, e bai mechas a renguk el ng absolutely ng diak loruul, tia el government a diak loruul er tia el rokui el tekoi el mo er ngii a rubak. Me ng diak kudengei el uasei ngera me a government a diak loruul er a ungil tekoi. Di process a kumerang el uasei ngka, medengelii sei kid el process me. Di ngera me a government er kid a diak loruul er sei kid el ng. A kumes er ngii le kid a. Ka mo ngar er sei. A uchul e ng diak lomeruul, ng diak loruul er ngii. Le ngak a diak dilu el uasei tia el kot el omuchel e ng tia el process a mla. E kid a mlo suldii, sel llach a desilldii el uasei mo diak doruul a ikakid el mo ultuil er a planning er a beluu. Ng kede di mo appropriate a udoud, authorize, appropriate osisiu el taem. Me sel lebo el uaisei, e ng uai a di bo el chimo el chad a oba klisiich. E kid a mla interview er a rechad er a Congress er kid. Te mla me tia el doket er tir, ng diak mreview er tia el budget, e te uasei sel ledelii a president el mei, e kemam a di mekesai. Ng di, me sel answer er ngak el mo er tir a kambes a sei politics a uchul e tia el tekoi a diak sel mo. Me a kulekoi er ngii a mla sei kele ungil domes a ikei, er a leko kede meruul er a ungil budget. Le ng diak a plan. E le a mla do, e le ng important el tekoi el bla mdilu el uasei politics, e. Me a kuk kumes er a teletelel a budget, e, you know, in an ideal world, e kede, e a beluu a mo kudmeklii a plan, e merekong e mo smiik a resources el mei, uasei aika kid a resources er kid, e tia kid a plan er kid, me le kede kudmeklii a budget er kid e mo oltaut er ngii. Sei sel a bek el uldasu, e sei sel kot el ungil uldasu. Ng di ke mla dulii a politics er ngii. Me sei kid a ldu me ak uasei, me kele bo doruul, bo dosiik el meruul er a plan, e bo lak debetik er tia el plan because of that. Me a budget el doruul er chelechang a bai kora, it's more pragmatic, e. Pragmatic a uasei, kede base a ikel dodengei er chelechang, a resources er kid, me a kuk politics er a teletelel chelecha el taem. For example, a sel one er a kot el klou, a kot el ungil, e klou el policy el mla mekedmokl, a se er a temel a Johnson administration, e mlo tekoi tia el healthcare fund. Sei a kumdasu e ng kot el, kid el rokui el chad er a Belau a di benefit er sel chelechang. E sel chad a dimlak el llechukl er a plan. Of course, e ng mla er a urunguled a rechad er a Belau el uasei ng soad a ungil ukeruul, a ungil access el mo er a ukeruul a rebek el chad, me ng mo sebechir el kuk diak el sal kuk kmal mo remetaech, a kuk kmal diak el sal kuk kmal mo diak el betik er a ungil ukeruul, me a kar, me a ngerang klel. E sel healthcare fund a mlo sebechel el kudmeklii sei kid el mei er a rechad er a beluu. Ng dimlak er a plan, ng di a kumdasu a mle politics, me a kuk mle political dynamics at that time a mlo sebechir el kede mlo ride er ngii, e kudmeklii sei kid el llechul a healthcare fund, e ng mlo ollach. E maybe in a ikel mla mo merek el taem, e a uldasu a mla er ngii, e ng di mlo diak a sebechel el mekedmokl. Ng mla ungil. Ng diak, kom omdasu el uaseng, aike el rokui el bla desengel a rubak. El isei ak mlo omechar a dengki er a blimak. I see. Ak kilbetik er a dengki e aika el merekong e eai el rak, e a kabelment a di oba politics er ngii a harau a dengki er ngak. El mo di kilberruu el nguu, ngii mo er sa chimal me tia el cheral a dengki, el lsekum le kim kluk a cheral a dengki er kau er a ta el buil, e ng dart el kluk er chelechang. Double. E dirrek el obo er a babilngir a rechad er a pension plan el mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. I see. E te mo olengasech a contribution er a rechad er a oureor el mo er a pension plan. E sel uriul e bo mretire e mo er a ududem e te tax er kau. I see. E a kabelment a mesisiich el merael el er a house to house er a beluu er a Belau el uase iti tia el tax el ngar er ngii, e de bo er sel ta el tax. Aika ng kid tekoi er a politics el rokui el ngar er ngii er a kabelment er a Belau, ng diak. E doltirakl er tia el tekoi er ngii a rubak e ng diak dengar tiang. Le at the end of the day, a kid a di $3.50 an hour. Me ng mekerang e di osisiu a ududem. E a ngar er a cheral a dengki er kau er a dart el basent. E a ngar er a retirement fee er kau er a 10 basent. Te obo mo er ngii te charge er kau er a elolem el basent. Cost of living a. Tiang ng mla mekesakl. Di merael el mo er bab. Kede lmuut el mo er ngii. Ng dirkak el mekesakl. A le kulekoi. Aika a kmal dulemes el merael el mei. Tia bla dongodech. Me sel lsekum kede meruul er a llach el diak a plan, e ng diak a mesa klukuk er kau. Le chelecha sel mo olengasech er a $50 el mo er a SS, e ng kirem el admit er a uldesuem el uasei, tiang a mo diak di el chelecha el fiscal year, next fiscal year. Tiang a mo kirel mo sustainable over the years. Sei kid a uchul me ng kirel ngar er ngii a plan. Le dodengei, me a rechad er a beluu a dodengei, te uasei, me a tia el ko mengesecheklii e mo cut er ngii, oingerang. Le tirka el kuk, chelechang ngak a mo uriul er kau le tia el Social Security, diak lorurt er ngii a Olbiil er a Kelulau. Tia ngar er ngii a board er ngii. El kirir el subedid el uasei lak mo olengasech aikang. Sei kid. Engdi te di liluk el rokui me ng. A ulak mo tekoi er a politics. Sel ledu Speaker er a House me a President er a Senate el uasei, aki omes er a okeim el kluk. A mo omdasu e ng ta el melai a SS a chetil sei. Te miltik er ngii a Suang el uasei, kau ngera me ng chetil me tiang. A ng di tirke el chad er a board el kuk oungerachel, tirke el chad er a board a mera er ngii, te kuk omtechei er kid el chad er a beluu el rokui. Sei a uchul me a Joshua a mle sue er a board er a pension el uasei, kemiu a ngar er ngii a fiduciary responsibility er kemiu el omes er tia el tekoi me ng diak bo lomes. E sei kid a dirrek el mera el diak a kid. Le chelechang e a ulak mo politics a uchul, ng diak el betok el chad a mlo kongei er tia el ureis. E diak el betok el chad a medengei el ua ngak el mla meruul er ngii me ak medengei el uasei tia sebechel mo tomellii. A ulak melekoi. Ngera me di lak bo mo march ko me mo ses el uasei tia mekngit. Ng diak, ak kmal mer tiang, e ouchais er kemiu. Ka bo ng aike el lmuut el Diak, a rechad el rokui a rirenges a speech er kid, ng di ngera me diak a chad el mo oltirakl a kuk ta er a subject. Sei a ulak melekoi el uasei tia el tekoi a dosuub er ngii le tia dimlak er a Belau er a ngerang. Me kede soad el mo er ngii, a ulak melekoi el uasei a tekoi er a democracy ke ngar er a tekoi. Diak a di molai er ngii, ngar er ngii a responsibility er kau el mo er ngii. A ulak melekoi a plan e Moses, kau me a Joel tia kid. Kom omes a ikel program er a Merikel. Sel lekot el mo president a Biden, e ng kakerous ngii me a Trump. A Trump a kuk nguu el uasei, ng soak a omerellii a wall er a delongelel a Mexico me a Texas. A Texas. E ngka el kuk chimo er chelechang a uasei, Ngera a need er a rechad er a Merikel, me a ngera dousbech, a di da mo ngkengkang, me a rael a mla metemall, me a ikodio er kid a mla mo mekngit, me a olekerodel, me a ngerang. Me ng uasei, ng mo er ngii a 3 trillion, 1.2. O, el ngar er ngii a ongingil el mlong. A load er ngii. El sei kid a kulekoi er ngii a sei ng mla rullii a plan e mla sei tia kid a doruul. E ng ulemesterir a rechad er a Congress me chelechang a merael a politics. Sei kid a ulak mla sei. At least el bo er ngii a temed el cheldecheduch. A ulak kmo sei ng chelechid er a communication er a delongelel a remerreder me a rechad el ousbech er a remerreder. Le ng diak mobes, tirka a ulemetengar, sei a ulak di blechoel a sei ng tid a rechad er a beluu. Tirka a ulemetengar sei, kede ulebengterir el mo. Diak, te mle convince er kid el uasei aki bo kiorrenges er kemiu. Ng dimlak de, me kemam a oumera el uasei tirke el meruul a ikel toil e di ilung. Oi, e ng di problem er kid a ngoititerir el mo. E me tiang a ua kemiu el teru el ometuut er tir. A ta el ikel di lmuut er kemam a ua ngera aika el loruul me ng aki di lmuk. Me a bo de solve er ngii e ng kired el cheldecheduch. Ng di, hale, ak di. Me kede dongedecheduch er tir a lak el nguu a chesimer me dongedecheduch er tir. Oi, tir a. Tir a. Ke kora medengelii ngike el buik el dilu er kau el uasei, udel e ke mekera omelduch er kau me ki mo saod a tekoi, aki mo ngar er a Oreo me ng diak ki mo medengei a tekoi. Le ng di press conference e kau tia el omes er ngii. Sel bo el chetil a dongedecheduch er a rechad er a beluu, e ng osmerii a chesimer. Sulang, bo er a. Ia, kau, okay, okay, sei, kau por sel, ika, subject er kau, Moses. Ia, ak di mo dulii a omelekong el kirel tia el, ak omes er ngii tia el system ngar er ngii a tekoi er a bard el uasei, it's a broken system. Ng telemall a teletael er a kabelment er a chelsel. Kid a dirk mlo merek a sengkio er a 9 el buil er a mla me mong. Ng kired el diak a cheldecheduch er chelechang er a uasei, ngera moktek er a rechad el ngar er a obis. Le te di lururt el mo er a obis, e dilu tekoi, a rechad er a Belau a dilu uldesuir, e sengkio er tir el mong. Kid el medengei el uasei chelechang, e a rechad er a Olbiil a ngar er a urerir, a House me a Senate, me a President a ngar er a urerir. A kumdasu ng diak sebechir el kuk soiseb er chelechang me a uldesuir a rechad er a beluu me a sengkio er tir, e kuk mei melibech a beches el uldasu. Ng ua ikel molekoi el uasei, a uchul me ng tiang a telemall el system. Ng kirem el mo er a Ngcheangel, e ke tuobed e merael e kuk divert a ua el bedul a Beliliou, me chuid a diak sebechel a beluu el uaisei. Me a kumdasu e kid a ngiluu tia el system er a Merikel el mei. E kemam el mesuub er a system er a Merikel er a kuk kam kora skuul. A medengelii a system er a Merikel. Mla abused. Me mla mo oterbisur, rullii, me mla soiseb a rubak er ngii, me a remechas, me aika el dirrek el mla dilute er tiang. Me ng kmal di kam. A kumdasu, kede bo er a basics, kede bo er a uchelel. Sel bo domkar e ko se ngera, ochim, chimam, telum, ngera domkar er ngii. A kumdasu se kid a telemellel tiang. Ka bo er sel topic. Ka bo er sel subject. Ngak a mo sel topic el kmal kiriu el kmal mo, a kumes er kemiu e kom kmal kora di ngeriu el kirel me a rebeluu. Te kora delngereng. Ki mo longesii a rengum. Te kora delngereng er a mekngit el kar, me a rechad el ngar er a obis me a ngedecherbas a udoud er a buai me a melemall a llach, e melemolem el ngar er a obis. A kumdasu tia kid sel olechotel a broken system. Diak el sebeched el tirka el bebil er kid el ngar er a obis el melemolem er a bek el sandei er a kerrekeriil, e mo tutakl, e mo obals, e lolemolem a rechad el ngar er a obis el mla tomall a llach er a buai. Kid tia el omes a se, el sandei ngar er ngii a kerrekeriil er a ta er a governor, ta ngar er a bab, a kuk next week ngar er ngii a ta. E a kumes, ng di mo blechob a kerrekeriil er chelechang el mo lmuut er a ulebekel a rak. A rechad el ngar er a bab el chad er a government el mla tomall a llach, tomall a tekoi, e melemolem el ngar er a obis. Me a lechub e diak el mo tutakl, me a lechub e te mo tutakl el mo kerrekeriil. Se ta. Me sel kumdasu e ng kmal kirir a rechad er a Belau el kmal mo medengelii el uase sel kot el klou el telemall er a tekoi er a llach, ultutelel a llach er a tekoi er a mekngit el kar, sel dilubech er a sel er a Ngerbeched er a ngike el chad er a Huriping, el mlo er a skojo, mlo er a melachel e nguu sel crate, sel box el ngar er ngii a 500 grams me a lechub e ng 1.1 el pound el mekngit el kar. Me me a lechub e ng shabu. Sei kid a kot el klou el sel kumes er a news a ikel bla ki report er aika el merekong a rak. Sei kid a kot el klou el mekngit el kar el mla mudechem er a chelsel Belau. Ng ultuil el ngar er ngii a meka, a meklou er sei ng di dirkak mudechem el mo klou el sei. E kmal simple tekoi, sel mudechem el metik er a sel box er a bulis a kmal mei. E nguu ngike el chad el ngklel a ngar er ngii, a chad el mla Huriping a oldurokl el mer ngii, e bet, ngike kid el chad a mla sel box e mo open er ngii e te mo el mei el ngar er ngii. E le te nguu el mei er a blil a bulis, oukerrekeriil ngii el ta el sils. E diak el bsa a llemeltel sel metutakl a chad er a llach, e sel lebo a rebulis, nguu el mei el arrest er ngii e te uasei, ka ngar er ngii a llemeltem el mo er a chad er a llach. Ngar er ngii a llemeltem el di lmuk, ngar er ngii a llemeltem el osiik er a chad er a llach er kau. O, ngar er ngii a llemeltem el mo tekoi el diak el bo tutakl er kau. Te nguu el mei e oremelii me kmo tekoi el ocholt a, me omesodel aika el uasei milkerang a ngar er a oles el mei er a Belau, e mo er a blai er a Ngerbeched, me ngka el chad el employ er ngii. E merekong e olutii ngka el chad. May 18, e te mei oukerrekeriil er ngii a merreder a rebulis, ngka el merreder a rebulis er chelechang. Belocholt a tebel a oukerrekeriil er ngii me a rebulis, e ng mla cheldechedechal, e olutii e diak el dmu er ngii me le sain a babier. E ka cheldechedechal, e diak el dmu er ngii el uasei ka ngar er ngii a llemeltem, e olutii. E mecherei el mo lmuut er a 29 el kebesengil a ongeua el buil. Ta el buil er a uriul, e merekong e mo arrest er ngii. E nguu el mo er a sukuul er a kelebus, me ng ngar er a kelebus el mei er chelecha el sils. Oi. E a kuk, e a uriul e te kuk mo arrest er ngka el employer er ngii er sel ongeim el buil, me ng ngar er a custody er chelechang. E chelecha a problem, e a chad er a llach a omes er ngii, e mo metik el uasei a rebulis a di blak el mesa a llemeltel. E aike el llemeltel a chad el mo tutakl el kulekoi a ngar er a constitution me a llach. A lsekum ke mo tutakl, e ke innocent until proven guilty. Ke klikiid el mo lmuut er sel betik er kau el uasei ke melemall. Me ng kmal basic er a tekoi er a ureor er a rebulis me a omdechem er a rechad. E tia kmal klou, e chelechang a judge a uasei, ng mechesimer a ikel cheldechedechal ngka el chad el diak el sebechel el mo motobed el mo sioruii er a kerrekeriil. A kumdasu a lsekum tia kid el kmal simple el chad er a oles, a chad er a Huriping, e a rebulis a nguu el mei e oukerrekeriil er ngii, e omekdakt er ngii el ta el sils e olutii, e diak el kedmokl a ikel uchul, ikel mekedmokl a chad a mo tutakl e mo kelebus. Me ng mechar el ua tia er chelechang, kede mekerang. A uchul me sel dechedecheduch aika el tekoi, e ng mo er a rengud el uasei, kid kede mle mellomes e mle meduch er a ngar er a mong er a taem er a TT, omngar er ngii, e mera el mo, kede mla mo terkakl, aika ngar er a mong uaisei. Le ngak me ak dirrek el mo mechas a renguk el kirel tiang, e sel kmal mo mechas a renguk er ngii er chelechang a uasei, aika el ngar er ngii a ollek el mo er a kerrekeriil er a Monday. Ngar er a bab el chad er a ta er a state er ngii. Ngar er ngii a ta er a chad el mle governor e mo tutakl el mo kirel harau a udoud, diak el harau a udoud, me ng dirrek el mo er a kerrekeriil er a Monday. E ngar er ngii a tang el kuk dirrek el mo er a kerrekeriil er a ongeteruich el buil. E le kumes e ngar er ngii a, te ouchais e ngar er ngii a kudengei el ngar er a telolem el chad. Ng diak el merael a sirabertir el chad er a government, me a ngar er a klou el government, me a ngar er a state. Ng di diak el sebeched el ouchais e ng dirk delked el merael a sirabertir. E kmal meklou el case. Me ak kmal kora di melebedebek el uasei, sel mnguu bo dolekoi er a budget, e kumes e ng belkul ng telemall a teletelel. E a budget a kmal routine, dodengelii el blechob a llach, dousbech er ngii el mle llach a ta er a statutory el mei. E le kede mo er tia kid el tekoi er a mekngit el kar. E kuk mechar aika el tekoi er a temellel a udoud er aika el state, me aike el domes el audit report a mla tuobed. Kede mekerang. Sei kid a kmal soak el nguu el medemiu a rubak, me a dirrek el chad er a beluu a kora di melatk el uasei ng mo diak el sebeched el di melekoi, e di melaes, e di kautuloid er a delongeled, e diak debekiis el mo er se tia beluad el kid a ulemeber er ngii el ua constitution er kid, e kid a remuul a llechul, e kid a sengkio el dul a rechad el mo oltaut aikang. E di ke mlo merek a sengkio. Me ng ka me ka dimlak mruut a sengkio, e ka mo kora meskid, rolid el se kid, kirel ker. Tia ka kora comment er kau, kora itu. Ngak a omdasu se kede karuruul. Tia ka lmuut el ta er a answer er ngak er sei. Sel kot el subject er ngak er a tekoi er a klekaruruul a Ministry of Justice. Te diak el chederir a win, te mo metitur el omengelebus er tirka el chederir. Ulekum ng tekoi er a rok, ngka kid a mla mo remurt, te nguu a tebe el remurt el mengiil er ngii el mo lochedii a tebe. Ngike el diak er a llach, me a diak er a siukang er a Belau, me a diak er a ngerang. Ka di er a tekoi er a Merikel. Diak, me ka el nepotism. Kede di karuruul e merekong. Kede kausechelei me ng kede obir a medad er ngii. E ka, me a kede kauchad. Exactly. Sel tekingel a blil a bulis e a Alii, ng mo me ng ongedei el minister. E sel bo loltelechakl, e te oltelechakl el mo er a Minister Chin. Sel lobo er a ikel history, uasei a minister a dilu el mo ngerang, e mekerang me tia mlo sebechel el mekerang me, te di ka sebechakl e ka ruruul. E sel mudechem a ua el kekerei el buik, ng diak bo el ta el buil e ngar er a kerrekeriil e mekelebus e tmuu er a blil a blil a blil a blil. Me ak uasei tia el system el dengar er a chelsel a problem er a ngar er a bab el chad. Ng ka mesaod er a budget e ngak a omdasu er ngii el ngar er isei kid el rael. Kede di ka ruruul e merekong. E ng di lumerredel me di dekengei, di dekengei. Sel lmuut el ta er a kumdasu er ngii, le a rengar er eou el chad a omes aika. Alta te ngar er eou el chad e diak mekngit a bdelir. Me sel lomes er kid el ka ruruul, e te mo meterkakl a klengar er tir. Le ka di imagine er aika el rokui el tekoi el bla leruul a kabelment el mei er chelechang, a ber a klengar er kid a mla mo takai er a klengar er kid er a 1990. Bai merael el mo meringel. Mle 11 million dollar budget er Belau, mle beot a klengar er kid e chelechang ng locha mo eua el dart el million. E kmal meringel a klengar er kid. Di sei a comment. Kede di ka ruruul e merekong. Di comment er a Mister Wilter er tia el subject er a Ngirmang. Ia, ngak aika el melekoi a kmal bedengel problem. Ak di omdasu el uasei me melak di dolekoi a problem e de try el omdasu a solution. E de convince a rechad el merreder. Ng di ng kired el mo chedecheduch. Sei kid el kora diak el bo er ngii aika el hearing me dodengei. Le lak omko a kuk example er tia el beches el llach er a tax. Omko ng ngar er ngii a ungil el osisechakl el mo er a rechad er a beluu el uasei ngera uchul e kede meruul er ngii. E ng diak a rechad el kuk kmal di omtok a tekoi. A uchul me te mo uaisei, ng diak el bo lungil medengelii a lolekoi. Le ng a issue ngar er ngii el dodengelii, e tir a meleketek er ngii el diak louchais er ngii e oba ta tekoi el mo babier. A dang sel mo er ngii el diak louchais, a kmal uchul, e kede mo meleng a meruul tia el llach, mo meleng el udoud er kid el mo er a ADB. Sei a main reason. Ia, ng di tia el uchul a tekoi er a administration. Aika el kuimosa, aika el tekoi er a crime, criminal issues, aika diak el soiseb er ngii a politics. Me ak di omdasu el uasei, te di ka ruruul el kuk merekong. Le ng a doltirakl a mera el tekoi, te nguu el mo er a kerrekeriil, a kerrekeriil a melsim, ng ngar er ngii a process. Diak, le ng ngar er ngii a dirrek el kuk ta el omelekoi el bla kmengesii, me ak di dulii, me a uchul ak melekoi el ng ngar er ngii a rechad el involve er aika el ureor el lodengelterir el participate er ngii, I'll say that. Le ng ngar er ngii a statement er a rebebil er a rebulis el uasei, ngak a lsekum ng ongetuteklak, e kid el rokui a mo er tiang. Me ka mesa, me te ka ruruul. O, te ka ruruul, te ka ruruul e ng di kid a kired el mo accept er a ungil mera el teletael, me ng diak el uaisei. Le tia kmal simple tekoi e kambes. Ke mekerang e oureor er a kabelment er kau, e melai a klalo er a chelsel. E lomdasu e ng mo hurt, ta mo hurt er kid. A dang, di sei kid a, tia a kudengelii a answer er ngii. Le ng a klengar er kau a meringel. Le ulekum ke me ua klengar er kemam, diak ki mo oureor er a kabelment e ng kmal meringel a klengar er kemam. Me ke take advantage, e sel kuk el bo el tengkem, e ke mekekii. Mo kesong er ngerang, ngar er ngii a party, me ke nguu a tukor er kau. Aika, kede di ka ruruul e merekong. E le kede kabo er a bo er a idung, Pascal Telem er a. O, diak a, se er a bekord 30 years ago, se er a ratify er a compact. Ngak a ta er tirke el mle chad er a compact el mle blak a renguk el uasei, te open a compact bo lsebechir a rechad er a Merikel el mengkar er kid el mlak a cheral er Merikel. Dimlak a ta el taem el siseb a bdeluk a se tirka me, te me base er Belau. Me a kurrenges er ngike el General Eli, e ng ko correct er ngak, Iba, bro. Ng uase kom kmal mlo mesaul el mle invite er kemam. Ng belkul el uase tia el ngar er ngii er Belau er chelecha el sils a diak sel tekoi er a compact. Tia el invitation er a administration er kid el mla. Me a bai di kerik a uase, kid kede mla sisebid er a mekemedil a beluulechad, a tuobed, kede kmal ulekerreu, kmal diak a demetemall er kid. Sei a question me ak kerir a Moses. Are we safe or are we more target than before? Ng diak a ngodech, kede mo ousbech er a history a mla ngar er ngii el tekoi. Ngera uchul me kede mle chelebed er a ongeru el mekemad. Uaisei. Te a rechad a Siabal a mle osisiu me a klekedall a mekemad er tiang me a uchul te a rechad a Merikel a mle dechelakl er kid. Kid a bai kuk mle rellakl. E lak a bai kuk mla rullii me a lsekum a rechad a Sina me a rechad a North Korea a mo meluut er kid me a rua Guam a locha kot el merael. Me ng kmal bleketakl er se a du e ke kmal medengei, bo er a idung me ng uase kemam a mle bebil sel mle ulebongel el mengedecheduch er a tekoi er a compact er a Merikel. Me a kmal medengei ki mla Guam, ak specifically ak uldersii a ngerek el dimlak kumekerreu er a chairman er kemam el vice president el kuk di mo me a mera, oker a soda Merikel. Tia kid a kerik me a ikel record a mo ochotii el kulker el uasei, sel kurrenges er kemiu e ng omenguiu er tia el compact el bo de sign er ngii, tia el bo doruul er ngii. Ng uaisei el uasei ke omousbech er a ngii di el chutem er a Belau, ngii di el daob er a Belau, ngii di el omocha er a Belau el mo lmuut er a eanged. Uasei, kemiu, ng ngar er ngii a klisichiu e te uasei ng diak. Me ak uasei a omenguiuek er tiang a uasei, ng ngar er ngii a ikel area el, for example, a Skojo el se 60 acres el exclusive use me a uai a ng mla 40 acres. Ng ngar er ngii a ikel exclusive use me a ikel joint use. Me a ikel kuk di once in a while ke mo er a training el uai a sel ngar er ngii er a Melekeok, me a ngar er ngii er a Ngeremlengui. Aike kid a, me ng sei a mle understanding er ngak, e sel kmal diak el, sel understanding er ngii, sel mo er a Ngeaur. Le a rechad er a Ngeaur a kmo er ngak el uasei tia el mlo merek el Sunday me a ikel, e ng seleres me a uai sel a Skojo me a Koska me a sel beluu er a Ngerbelau, sel beluu me a kuk di mechad er ngii. Me ng kora kmal dimlak understand el uasei, e tia kid a mle klemedengei er ngak el uasei, sel lebo el, e mildung er sel, ki mla er a Guam er a Hilton. Mildung el uasei, sel lebo el omuchel tia el compact, e ng ngar er ngii sel omekedong el uasei status of force agreement. Ikel komakai el omesodel, sel lsekum a uai a resoldau a mera ikal, a mlai, a lorael er a beluu, me a resoldau er a beluu, me a letemall a llach, me a diall a ballpark er a Chapterulachang, me a Skojo. Ng ngar er ngii kid el teletelel el uasei ng te mekerang. Me ng diak el ua chelecha el kmo sel 26 el rak e kede mo mesa tia kid el dirrek el beches. Me ng diak kudengei el uasei ng ngar er ngii a beches er a telbiil. Me a lechub e a rechad er a Merikel a uasei kom mle invite er kemam me aki mla mei. Me aki kuk mo er sel somam, me kid a kuk di bo el uasei diak sebeched el mekerang, le kede mle siotai er tir el mei. O, me a di kuker er ngii a uasei. O, uasei kid el siotai er a, le a kurrenges er a general e ng mereng a sulel a president er kid el mle invite er ngii. A uchul me kede mla, te mla mengedmokl er tia el omerael el mei er a Belau, betok a tekoi er kid el, tia el agreement a mla er ngii, tia ileakl el mle siotai er ngii. Me ng omomdasu a rechad er a Belau. Ng mla er ngii el uasei a president a mle invite. Ng uasei a Belau a mle eskelmam el mei. A dang di ngak a dimlak part er a ongit, ng president a omtechei er ngak. Ng diak el ngak. It doesn't matter, ng di a question er ngak a uasei, a lsekum kede invite, a lsekum kede invite er ngii. Invite er a Merikel el mo er tia kid. A rechad er a Belau ng diak el kirir el ngar er ngii a kmal komakai el omesodel tia el tekoi. I agree. A lechub e ak uasei, kid el omes er kid a mo chad er a Merikel. Me ak kmal, oi. Ng di ka le kulekoi. Kid a sel lenguu a compact el mei, e ng mlo soad el rokui. El diak di ludoud a uchul. Ng mlo soad el mo er a Merikel, e mekerang, e mo er a skuul, e mekerang. Betok a ikel mlo soad. Me a udoud. I see. Me ng aike kid a kumdasu e ng mla change a situation. Me ng di ungil, a kuk uldesuek el uasei ng ungil e ng sebeched el rullii el mo. Ng di kid ng ngera kuk bo dedu er tir. Sel kumes, ak locha di omes er tia el ikrel me ng diak kumes, ng di sel kumes er sel conference. E ng uai a ngii tirka a mla take action er a ikel sorir me kede mla mei. Te mla mo er ngii a ureor, a mo dora ikal radar e mla mekerang el exercise er sei kid el invitation er kid me a ngar er a agreement. Ng di kid ng sebeched el kuk ask er tir a kmo ngera. Di a bai tir a kid a kired el uasei. Harau a bebil, oi. Lmuut el me udoud el. Me ng diak a question er ngak a uasei. A uchul me kede kora kautitekangel. Kede bai rirenges er a general er a elii. You know, ng bai general a di luk omlo mesaul el uleker er kemam. Ng dirkak a chimo el conference er a Belau el el ua tia el elii. Di president a di ngii a olekiung el oderderii tia el rokui el tekoi er a kot el uchul el mo er a resel. Kede ko ngar er a blil e mo medengei el uase ngera uchul me te mla mo er a Ngeaur, ngera uchul me te mo er a Ngeaur. Aika kired el mo medengei el ng alta ultarekekl e ng diak losiik er a rechad er a Merikel el omoes er tir, e tir a diak kired el omoes. Ng di chelecha, ng di chelecha, tia kid a president. Kid a diak di kired el mo medengei. Mo olto se ng merael er a kot el ureor el mo er a Hawaii. E mo medengei a Merikel. Ak kora ngar er ngii a renguk el uase, ng locha mo uase diak. Ng mo kiriu el harau a betok el di ngii el ta melekoi. Tia ng diak el kired el, a uchul me ak melekoi, se er a le mekimed a compact er a 15 years. E ng mle sebechir a rungera er a Belau el di mle tir me mengedecheduch. Di protocol me a courtesy er a beluu a mo merreder, e ke subed er tir a rechad er a beluu el uase, aki mo mda mei e aki uleba blessing er kemiu. Sei kid a council er a. Le ng di diak a ngera el dodengei, ngak a renguk mo vacation. A renguk mo vacation, ng diak kora omdasu el uase. Le ng dimlak a dosubed el uase, diak a kora tekoi er a government. Diak a tekoi er a government. Ngak tia el melekoi a bo kterau a kot el tulchoid er a rechad er a Belau, diak kudengei. E tirke el rokui el chedak el ngar er a kmo ngke, diak a. Diak, you know, ng uasireng el tekoi el ngak a dirrek el kumdasu er ngii el uase. Ngak a either ak locha mla oba, a kuk kmal mla mekngit el teruk el, ak telkib el, a kumdasu ak locha tirke el mekesai el chad er a Belau el uase ak medengelii a compact. Kmal sisechakl er ngii, mla menguiu er ngii. Betok el rak e ulemtok er ngii, me uldubech er ngii, me kede mle kakoad er ngii. E mle last el chad el ngar sel ulebongel el, a kumes er ngii, uldesual e ngka el president a mo merael, me dongit er ngii el uase ka bo mdu el uase ng diak. A rechad a kora kmal ngar er eou, e kemiu a promise er kemam er a 12% el interest er a ikel udoud, e chelechang di mla 7%. Me di dengar sei kid el rikuts er aikang, e mnguu a sel udoud, mo di sel mo udoud, e beskemam er aika el merekong el lluich el rak, me a derengel el rak, mo udoud, e denguu el uase, oi, aika dirrek el kuk mo harau er tia el usbechel a belumam, el dirrek el, a di mo mes er tir a kid el rokir, ng last statement er a Kakabes. Tir a rirellii a tia el kuk mlo merek el administration a di dimlak el te change er ngii el mo se ng perpetual. Me a rechad er a Belau a mla meakl er a kabelment er tir, me ak lmuut el mo er a ikel tekingel ngkang. A uchul me ng diak el mla mo kired el mekiis a rechad er a beluu el mo meklatk er tir, tirka di mo lobes e di tir el lorael er tia el diall. E kid a kluk er a chelsel diak dodengei el uaseng. Kede ngmasech er a meched e ng kmo tang a rechad er a kluk me a ngerang. I see. Me kede mla mesaul, me kom te rubak er a discussion, e le kede mla mo er sel last 10 minutes er a program. Me ak locha bai start er kau e Ngirmang, kede mera el uasei. Diak, ngak a dirrek el kmal mlo mechas a renguk er a sel lomeletkel a Dale Jenkins el mo Minister er a Education. Me ak mlo study, ak mlo Google e omes er ngii me a ikel ngkang a ta er a locha kmal, a ta er a Merikel el mla ngar er a Belau el kmal klou a sel credentials er ngii me a lechub e sel klekekeng er ngii er a ureor me a duch er a skuul me a osisechakl. Ng olab a two el master degree e kau el rubak el soam a skuul e Kambes, e oba a PhD er ngii. E mla osisechakl er a Merikel, er a university, e mla osisechakl er a Guam, e osisechakl er a Belau, e mla bisko er a Belau. E kmal betok a bla ruul e mla remuul a skuul me a mla skuul er a Saipan el mo ungil e. Ng kmal a ko se ngkang a kmal qualified. El a diak a chad er a Merikel el ngar er a Belau el ua ia a chad el ngkei. Ng locha kmal ungil bo er tiang. Di sel kumes er ngii, ng kirel a kmal mo tomellii sel iaksok me a telbilel a president el dilu er kid el uasei a kot e ng chad er a Belau. Me chelechang e ngka diak el chad er a Belau. Ng locha sebechel a rikuts el uasei, oi, ngka mengedecheduch a tekoi er a Belau, mla biskor, e bechil er a Ngerchelong, mla rullii a blil, e chelechang a kiei er a Belau el mo er a kodellel. Ng di sel ua berredel tia kid el telbilel el dilu er kid, me ngak a mla ungil a renguk el uasei a rechad er a Belau a kot, sel bo el tekoi er a ureor me a klungiaol me a ikel rokui er a kabelment er ngii. El tetkii ngka el chad er a Merikel. E sei kid, ng mla mo diak aikang, me at the very least. Ng diak el kirel kuk ouchais er kid er a uchul, se tia kid a bo loruul er ngii, tia kid a uchul, me ng ua bo letemellii sei kid el iaksok, e ng di tia kid a uchul. Ng di ngak a kumes er ngii, ngka el kmal ungil proposal el mo er sei kid el deruchall. Ng di sei kid a ko er a renguk er ngii el uasei. Me chelecha kuk bo ledelii a ta er a tekoi el kuk a meringel klou el telbiil e ng sebeched el uasei ng tia mo tirka el lechub e ng mo change. Ng di mngerchii el uasei, at least ng kirel smodii. Diak sebeched el merei tiang. Saul e Mister Uludong. Ka bo e Mister Wilter. Ng diak, ngak a diak ksal kmal press tia el issue er a president el uasei a kot a rechad er a Belau. Le ng dirrek el at the same time, E a kumdasu e ng dirrek el melekoi el uasei ng mo osiik er tirke el chad el capable el remuul a ureor. Me ng locha diak el betik er a ngodech el chad el mong, ngka ikel chad el melekoi er ngii el uasei credential el kmal ungil. Di two el question a ngar er a uldesuek e kemam. Number one, tirka el ngar er a education er chelechang, me ng diak a ta er tir el sebechir el mo. Number two question. Tia el kuk mo ungil a skuul, mo ungil er a rua tang. Le ng a skuul er a Saibal a bo lungil, e mo ua same system er sel mei er a Belau, a kumdasu e ng diak loureor, e a culture er kid a ngodech er tirke. Me a skuul er chelechang a embrace er a political, I mean, democratic type el government, me a traditional system. Kid tia el meruul a llach el mle uasei a legal e mobes a tekoi er a Belau. Me kede di blechoel kora di omtok er ngii, a uldesuek a uasei, betok el tekoi a bla deruul el okiu a llach el oltirakl er sel tekoi el uasei a president a kirel negotiate a deal el obengkel a foreign power me a lechub e ng foreign country, sei a urerel, subject to confirmation me a lechub e ng ratification er a Olbiil er a Kelulau. Me sei kid a system. Me tirka a meruul a ikel loruul. A di lolekoi er ngii a Joel e ngak a kmal kora agree sel tekoi el uasei, le bo loba mandate er a Belau a uchei er a lebongel, e ng diak el ngar er a uchul a kmo uaisei. A uchul me ng mlo tela el taem el debo er a sengkio el kirel a compact, kid el dimlak dekaodengei er tir a oterul e kede mei el uasei ng diak a lebo el mo. E tia kid el tekoi er a nuclear el kmal di kilokdemad er ngii er tia el tekoi er a compact, e lak de violate er ngii. Ng diak tul me kede mla violate er ngii. Aike el doruul el kirel a military er a Merikel el mei er chelechang, a deleuill er kid, leading to that. Le lsekum te me establish er a base er a Belau, e ng diak el sebechir el protect er a Belau a lsekum ng diak el bo er aike kid el klalo. Le a rechad er a Sina a ousbech aika el chelechang, me a rechad er a Russia. Ng ua ikel sel ikel ngar er a State Department el uasei a rua, me ng diak understand er kemiu a rechad er a Belau. Kom soam e aki defend er kemiu, e uasei ng di omei e kom di obai er a ikel cement truck e omodu e diak mo oba ngerang. Me tiang a fact el bo dechelebangel er ngii. Ng bai lak dekaititakl e domdasu a ngmai ikel kired el melai er tir. Me kuk kede mla mo er a ta er a state er a tekoi er a beluulechad, me ng mla mo kired el accept er a mekemad el tekoi. Ng diak a ledulii. Sura, Mister Gutierrez. Ka bo er a bo er a idung. Ngak a kmal orrenges aika el tekoi er a kabelment er a, especially tia el mlo merek el rak el me lmuut er chelechang. Se er a desiseb er a pandemic, aike el rokui el omerellel a kabelment er a beluu er a Belau a dirkak a ta er ngii el mesebechakl er a klengar er kid. Obo er sel kot el, sel ulekar a bdelud el ochur a WIOA. Se er a lekeberrul el tuobed a tekoi el uasei a kabelment er a Merikel a mo olengeseu er a tirke el mlo diak a urerir. Me a kabelment er a Belau a rullii a llechul, e obo er a record e te ta el telael me 900,000 el chad er a ngodech el beluu me a 70,000 el chad er a Belau a mlo er tir a ngeso. E le sel debo er tia el dengar er ngii el kabelment er chelechang, te olengasech a tax, lolengasech a cheral a dengki, e mla ngoititerir a resoldau el mei. E tirke el sel kurrenges er a tabelual e ng di teuid er tirke el mle displaced el chad er a Belau a ngilai a loan er tir er sel crisis $15 million. Me ng dirkak a ta er a taem el krengesii a tia el system er kid el dengar er a chelsel chelecha el next el 4 years el kora simbai er a. Ak msa credit a former president le ng sel sal mo uaisei e tekoi e ng otobed a udoud er a government el telkib el take care er kid. Ng di ng dimlak a plan er ngii el uasei lolekoi er ngii a ngka el rubak er a tekoi er a budget. Me se er a mkimd a ikel sesei el ngeso, e a cheral a dengki er kau a mlo er bab er a 100 el basent. A lsekum mle okim e Ngirmang, e ng mo 100 el kluk. A lsekum mle 200, ng mo 400. Kemam el ngar er a token, ng dirrek el uaisei. A uaisei, sel mle cheral $50, e le a mo mechar sei kid el, e mo $100. Ng ua bo el klungel, ua bo el klungel a $100. Uaisei, a di tia kot el mo dmak el rokui, e a minimum wage er a Belau a $3.50. Me a uchul me ak kora omdasu er ngii a kmo sei a problem el bla detuu er ngii el chimo el beluu, kede kmal menglou er a government. Le tia a di chimo el ungil employer. Omengar er ngii el kou pension plan, e ou grant, e oumlai, e ou PO. E a lsal ngar er ngii a udem el klai kluk el mo er bab. E a lsal betok a taem el mo oureor el edei el sikang. A kumes er kid e ng kede obebedobed el mo lmuut el kmal di mo ultuil er tia el kabelment me a Merikel. Kede lmuut el mo ultuil er a kabelment er a Merikel me aike el bebil er a beluu el olengeseu er kid me ak di kora omeklatk er kid el uase a kot a rechad er a Belau el uldimukl er tirke el diak loureor er a amt. Aisei. Mesaul e bo er a idung e kmal di medechel a di edei el bung. A di mo comment er ngak el kirel aika el mla medung a sel tekoi er a drugs. Le sel mo omes er ngii e sel ruling er a presiding judge, Kate Sali. E kede mera el mo bekikl er a ureor el ngar er a chelsel a blil a bulis er chelecha el taem. Le se uchul me ng mlo uaisei kid el ngike el mlo judge a mlo suppress a ikel statement er ngike el chad er a Huriping, el ua ikel ulekoi a Ngirmang. Ng terrekakl, ng diak kuk se ng telitur, ng terrekakl er a rebulis el tir a merrutech er tia el case. E a kumdasu e ng kot el basic sel obo bulis. E omake a arrest e ng kirem el chiuii sel llemeltel a chad, a se ng ngar er ngii a llemeltem el mo nguu a attorney er kau sel ulekum ng ngebard e ng Miranda rights. E merekong e te, me sel statement er ngii er a chad e mle kirel sain er ngii, dimlak el sain er ngii. A judge a di ulemes aikei, a sei, ko el aika el tirke el ngka el chad a dengai el limakl el diak lebo mo ousbech er a ngii di el ngerang. Me a, me ak uasei, tirke kid el bulis, for example, tirke kid el bulis el mirruut er sel case. Ng ngar er ngii a mo review er tir. Le ng diak el sebechir el melemolem, le ng diak a rechad er a beluu a kirel ngar er ngii a confidence er tir er a ureor er a rebulis el uasei, ua aika kid el meklou e kuk el omeruul. A kired el kora klou a klaumerang er kid me a ureor el uasei, kede kiei er a blid el sel bechakl. Ng di sel lsekum ng ngar er ngii a ua aika kid el ureor el mla mo chemolt el uasei, ng dimlak el kedmeklii a urerir. Le ikel kmal basic el urerir. E ng kede mo er a rengud a sei, tirkang se ng melemolem el ngar er aika el. E kede kora omes a TV el me aika el bulis el meruul a urerir el omdechem er tirka el dengerenger el chad, e merreder er aika el mo mekodir a chad. Sel uaisei ng diak el, tirka diak el bo kerrekeriil. Sei, me ng, a kmal bleketakl a sei kele mo rrimel me a kele mo meracheb me a kele mo ikal a rechad el Belau. Sei. Me ng kired el, a kumdasu e ng kirel a Minister er a Justice, me a Director er a bulis, el me, e mo smodii tia el uasei, se ng milkerang. Ngera tekingiu el kirel sei kid el tekoi el tirke el bulis el milketmokl, e dimlak el kutmeklii a ureor me chelechang a rechad el mad. Kede di kuk uasei, e kuk bo doureor er a next. A kumdasu e ng diak el sebechel el mo uaisei kid. Me sei kid a kuk kora comment er ngak, e merekong e di last el comment er ngak a sel visit er ngike el Air Force General Wilsbach. Se base er a Hawaii el US Indo-Pacific Command. Se, of course, sel uldekial a Army me a Navy me a. E ngike sel Pacific Force, Air Force, sei kid el component er a US Indo-PACOM, ngike kid a general, sei, four star general. Ngike se er a uchei er a lemei, te mle so, me a media, members er a media mle soal el interview er ngii. Ng di ng uasei ngka di lemei e ng di okedei el bung. Me kele bo lak a temel, me a se ng bai el lsekum ng sebechemiu el send a questions er kemiu el mei, e me a lemei el sebechel el mereched el. Me ngak a mle send a question er ngak el mo. E te melekoi el uasei, ngka el mei ng di 30 minutes, e ng locha mo diak a techellel, ng locha mo er a radio station er a ngerel Belau, e merekong mo sebechel el mei a question er kemiu, e onger er a radio station, me a beluu a mo medengei, me ak diak a lsekum sei kid ng di ungil e kede kuk di orrenges a. E ng ngar er ngii a cheldecheduch er a US Embassy me a tia kid el, tirke el ua mle coordinate er a trip er ngka el general. E te uasei ng diak a Office of President a melekoi el mei el uasei, a press conference a mo er ngii er a Civic Camp, tia el camp katu el base er a rechad er a Merikel. Me ng di 30 minutes, me aki uasei me ng mla mo er ngii a techellel a ker me a nger, e ng diak a kmal definite el answer er tir. El mo uasei, kele bo el 10 minutes, kele bo lak, el mo dikea, me ak uasei ng diak. E le ikung, te locha di mo mengedecheduch kung, ng di press briefing, ng diak el press conference el ngar er ngii a. E a bo longedecheduch ngike el general er a Merikel, e ng dimlak a ta er a ikel ker el chad er a media a mle send el mo longer. Ngike a mle er a Belau el mle kerik a uasei, ngkang mle mekerang er tia el, ngkang kuk, Ngka di mle er a Belau el di mle 2.5 hours. Ngkang a brisel el mei er a Belau, mei er tia el brisel e ng mle mekerang. Ng mle mo er a Malaysia e mei, ng mlo er a Australia e mei. E a tekingel a uasei, ng blechoel sel lsekum ng aike part er a security, me ng blechoel diak douchais el uasei ngkang mle originate er ker e mei er a Belau. E ng di te uluuchais er ngak el uasei ngkang a ngar tiang, e a letobed er a Belau, ng di tuobed el mo er a Tinian. Me a kuk kora mo online e research e chelecha el week, e ngii a omuchel sel Operation Pacific 2021, exercise er a Tinian me a Guam. E sei ngar er ngii a ngar er a 25 el F-22 Raptors, ng kora ikel mle er a Belau. Alaska, o, me a ngar er a ikel F-35, ikel kot el modern el jet fighter er a Air Force. Me a ikel ngar er a Yokota Air Base, me a Kadena Air Base er a, Yokota Air Base er a Yokohama, me a Kadena Air Base er a Okinawa. Se delal a military exercise. Me ng dirrek el mla tuobed a statement er a government er a klou el Sina el kora omeklatk er a Merikel er a uaisei, ua ikakid el omeruul a sebechel kora mechelii a uldikel, destabilize er a region. Me ng mle er a Belau er a uchei er a rua Taiwan, bo el uasei kid a usiseb er a chelsel tia el tekoi er chelechang. E sel mle kerik el mo er ngii el dimlak longer er ngii a uasei, a defense, a US military, kom kora medengelii sel ngar er a $2 million el mekedmokl el mo er a Guam er chelechang el mo upgrade a facilities and defense, part er a defense and security er a Asian Pacific, e a Guam a kmal klou a blingelel. E a part er a 160 million a mei er a Belau. Ikakid el ua radar me a ngerang klel. Me a kerik a uasei, ngar er ngii sel defense architecture er chelecha el Guam er chelechang a part el ngii me a rua South Korea, me a rua Siabal, sel ngike el high altitude defense missile shield, e. Sel lsekum, let's say, for example, a North Korea send er a one er a missile el mong, e ng sebechel el tuobed a, ng sebechel el defend a ikel military facilities el ngar er a Guam. Me a lechub e ng ikel ngar er a Siabal. E ak uasei, sei kid a mla mekedmokl, mla tuobed er a simbung me de mesa. A Belau ng ngar er ngii a role el play er ngii er sei kid el defensive architecture el bla lsei a Merikel. Me a mle soak a bo longer er sei. Le ngke kid a appropriate el chad el dimlak longer er sei me a rua Taiwan. Sei kid a di. A di lodengelii a rechad. Tirka el betok el chad el ngar er a government, aika el beluu er a FAS, Saipan, I mean, Marshall me a FSM, aike el beluu el rokui. E a Belau a kot el strategically located el beluu el lousbech er ngii er aika el. Kede triple, kede part er sel trip line. Ng diak, sel dua sel China Blue Navy Line. Sel tia el mlo merek el administration e ki bo er a Hawaii el brief er kemam. Tirke el mlo mengedecheduch er a compact, e sel line a kmal merael el kmal di osisiu el tochebii Belau el otungii sei kid el area. Me kid a target from the beginning. Me chelecha sei kid a lebo ko sei, me chelecha el bla bo klou a presence er a military ngar er a Belau. Aike kid a tekoi el kid a menguiu a orrenges, me ng soad a kuk omesodel el mer kid el uasei, me kede ngera deruchelled er a, ngera deruchellel Belau er aike el tekoi el kemiu a mesaod, kemam a kiram mo medengei kang, ng diak. Me sei kid e. Ng diak, ngak a kmal kongei tia el tekoi el molekoi er ngii el kmo a Joel el uasei, at least e bo dodengei. Ng di kede ngilai a klubeled el ongeru el mekemad. Ng di dimlak dodengei e te mei me kede mlo oketit a hinambal el osiik a bo dekiei. I see. Me kuk de kudmeklii el kirel. E de mesterir a char el uasei, since e kom mla rullii tia el tekoi, e kemam a di obengkel a Merikel er a bek el tekoi. Le ki kilengei el obengkem. Kid a ngar er ngii a babier el kilsang e ngar er ngii a teletael el uasei, a Merikel a kot el kede milsterir tirke el uasei the most preferred nation clause. Belkul a mla sei, a bek el beluu a beluulechad a di mo dilu er a Merikel er a kuk uldesued. Le te kmal mle help er ngii. Me ng mei a ultuil er tiang. Diak. Me a kulekoi er ngii a sei, sel de ngiluu el kot el klou el project er a Belau er tia el mlo merek el compact, tia el compact. E tia kid el kmal dousbech er ngii, a sebeched el afford er ngii. Me lak uasei, a lsekum a ulekum ak mengedecheduch er tirka el chad a kmo uasei, mrellii a water and sewer system er tia el Ngerchelong el me lmuut er a Oreor. Me bo luchul a economic development el mo er a bab el bau. Le tia kid a uchul e ng diak de move el mo er sei. Mesaul e Mister Wilter, e kom kmal mesaul tia el rubak. Aki kmal mereng a suliu el kuk bo dodak er chelecha el belsechel a Kausisechakl me sel mei el Sunday. Me a di mei er tiang e kom kmal mesaul. Selamat bo.